warahmatullahi wabarakatuh. Hai sanak, sobok baliak awak di Dapur Erni Masakan Padang. Kini ambo mamasak dendeng balado. Ko bahannyo, sanak. Ko dagiang satangah kilo, sipade, langkue, garam, penyedap, minyak manih, lado merah, kantang, bawang merah, bawang putih, ketumbar, asam jawo, pakai daun, salam, daun asam. Nah, digiliang katumbanyo yo dulu, sanak. Jadi garam yo, sanak. Nah, giliang bawang putiahnyo sakali, sanak. Nah, wak abuih dagiang lah yo, sanak. Tu katumba lah bagiliang tadi, samo bawang putiah. Ko sipade lah bagiliang se pakai, sanak. Ko langkue. Ko daunnyo, sanak. Nah, diabuih sampai ampuak. Nah, ko dagiang lah baabuih tadi, sanak, lah basaik-saik sakali. Awak tokok nipih-nipih, sanak. Lah, sanak, digiliang ladonyo lai. Lado merah ko dibagi duo, yang pacah-pacahnyo satangah. Nah, yang ikonyo digiliang lai, sanak. Ini garam yo, sanak. Garam sacukuik sajo yo. Masuakan bawangnyo lai, sanak. Banyak bawang ko, lamak samba, sanak. Nah, awak goreng bahan tu, sanak. Masuak minyak manih lai, sanak. Nah, langek minyak, masuakan kantangnyo, sanak. Masak kantang awak tu, sanak. Nah, awak goreng dendeng tadi lai, sanak. Nah, lah masak dendeng tadi, sanak. Nah, awak goreng ladonyo lai yo. Ndak baa pakai minyak ang apo ko doh itamnyo, bekas dendeng ko, bali nyatu jo lado rasonyo ko. Awak goreng lai yo, sanak. Masuakan daun asam yo, sanak. Lagi penyedap yo, sanak. Ko asam jawonyo yo, sanak. Masak, sanak, matian, didinginan dulu. Lah dingin, sanak. Nah, awak kalincoan lai. Sangajo ndak pakai tomat, pakai asam jawo supayo dendengnyo ko renyah, ndak lunak dek tu. Kanai tomat tu. Nah, masuakan, sanak. Ha, lah masak dendeng balado awak, sanak. Ha, cubo buek, jan lupo subscribe, like, komen, kolom komentar. Ha, tunggu video selanjutnyo. Jan lupo, sanak. Mantap.